Hello, hello, hello. Talofa. Talofa lava Samoa. Se watu nupele malor soifua. Malor lange ma. Wa mayo tau le ne yaso. Talofa ya. Ua afatonu lava tolu ile afiafi le uli nei. Ile asongafua amatanga fo neva yaso ya. Tai whatalo whatu ia mus mai whasoa i le pa ia malo se o tātou atu nu pele Samoa ma ngai esa vili se ole tātou e vai vanga fo i lalo le la au mātango fia le nei vaenga ma nai e paolo vai atu pe o lo wha malu pe o lau kau whaolioli mai seti munga makao kia ia toi fa fo ile vi inga mal fa taile tua le nei vaenga o le aso matango fie ia ua fa wina fo i manmanuia o taitonu ua fa wina manmanuia ia fe au mangaluenga o le nei aso ia ua fa wina manmanuia ia mato fa moenga fo i o le nei aso pe sa tapena tu ai ia fai manmanuia nganga umama ya sa wapaka kulon benga fakwa umangeia ile afotas mai alen mato fa moel afotas ia tole ole fo keleilo ole aso mulmulinge la ole aso mulmulinge la onga ku waya onga tu wa onga ya mere la ngai akol ko ke akol va ya sole ali ko ya on ole makua esa fa inga la taxi mele ya wala ki ama ko karango ma nai fa nau ia ko la so mulmulinge la onga ka ya o ngai fo ile wo mai ia ta mai tu pe tai ia e mato fa moe fa tino ina ile so full fit tu se ia fa ngata mai ile so luas fuma lua o te sema o lona winga o le fai unga o le versonei fai unga o versonei ia le ala e a foi malolo ni vai aso ia nga koe rola ia fa tino ina mato por kalame mo nai whanau fale mai le tausanga fau e ila tau po kalami whapitoa ia e asesa ia ila tau e anga waa ia maua fo ia vanoa e ulfale mai e fo il kolisi tausanga fau le ala ma tau te pisi e ila so sulfitu se i whaangata mai le aso lua suma lua e whai vaenga la o le vaenga mua ia o le sulfitu le aso lua sfulu ia o mātou la o ulau ke la vela so luas fulu whangata mai aso luas fuma lua nga winga malo loa kua ngei wa ko iuso ila so luas fulu ia whanga solo tuaela ia por kalame la so luas fuma lua ia ai lumana ia i loa le afoi le kerisimasi ile nei tausanga ma lo lava tau atai taitonu sa manuia mea umale alofa malanga lei mai lava le weekend ia se se o mai amatanga nei vai aso wo mapa anga lava mus mal fasoa ia ona i tatou ta mama tina matua ele ngalo lava fatalo fatu mai o tole nei aso ia tantono lo to manuia ia malo lava le on sai malo tawa tai fa fitai fota ia talo mal tapua ia o leva ko ala passing a nap kele ia por kalame uma ko ia umisia ne yaso ia onol pisi sawa ka kia lo moe ia le na fako ala e sai fa pele festa tu fa so ne yaso ia ka ke ala pe o kamisi alvaenga wa misi alvaenga ale ave taxi ia fatalo fat fo ile pa ia malu o le a inga salvi ia tau sunga i whaafenga inga taulilangi. Ia ma o tau whalitua ai mai seo tau no whaalo. Ia ma lo lava tau atai. Tatou toi tumo, tatou tepa, tatou whainga malanga. Ia lo tatou dia mai le masina mulmuli le ne tau sanga whaafetai lava te talo. Whaafetai fo i leo tonga luenga fita. Ia
e le tau whailo lava le tonga ruenga whita yaso uma, luas wha aso ole vai yaso, se ia o mai lava i le aso sfulu lima neo te sema, ia e le malo lo lava, o ta tonu foi, o lo o le malo lo lava tau ta penanga ia ua foi sau ninga o le whamana tuina o le a foi. Ia o le soifua mai o le tātou li whaola, e ui lava ina ua maia. Ia ai o lo whamana tuina pe o tātou tangata kersiano le aso lusfulu lima. Ia e le ni tama i tā penanga fo ilo tō whamoe moe o leo tō tā pena tu iai. Ia i te tonu o so se kālesia malava si o tātou atunu. Ia lo lava non sai, lo tau atai whawhitai te le la o tō ngaluenga la tō talo. Ia, lea o tātou au lia mai ai le nei fo i whai tau le nei soi fuanga. Vi ia lea tua i mea le lei ma mea sili ua ia saunia mo tātou lana whanau. Ia o te langona, e le umis tātou whaasoa nei asa. Ai ale mata upu lea e pei e kaule se tau i lo mawhauwhau. Pea au ngofo mo whaalongolongo ki ai e nisi o whaasalalonga. Nisi o whaasalalonga. Ai tātou a mata mua i le tātou YouTube. Au tau se sunga oma o tau a whionga o ta māmatina matua o usam tō whawhine o lo tau mawhai tau YouTube. Ia o te taitonu le nasa o tau sila i le pausa tu ina mai e le uso ya manatu lei ana nafi, ana pō. Ana pō le lisi o i lātou malava tātou te subscribe ai. Ia o i lātou vaina e tau ona subscribe back i le tangata. Tole kase lisi waka subscribe. Ele uma le lisi. Ai saulo mal por kalamia manatu. Ia whapea, ia whanongolongo lo por kalamia manatu. Ai tu se si vaenga o le lisi se i whaawau na nei le fiafi. Pea umar tatou whaasoa, ia tulola ia. Le me mali tole kase lisi ngau subscribe pa yang po. Ai o kwa ngena fiafi. Ele ngir kai au siaki au subscribe sole. E pe ngar ko fa e ko li mala ko pe ai longa o ses fulula ko nga subscribe mai azali on ma kwa ma dia ngenga ka so vai fa pele fe ka ko me ali so ia fu nga me ali ngale ngo subscribe ia mo like ko video mo comment aku ia na subscribe so ia if you lolo ana ila to na subscribe back mai o kong siaki o subscribers ia whawhitai la vale amana ia la koula ia pe whamaka poko veanga le ai whalinga ko mentia li sori ole ponga leo ka kusamo ole ale whainga kanga le o mia subscribe uma upu ole toa tele au subscribers e ia ila tau o matua if matango fie ia la tau subscribers ua ole afe 1.2 k lua afe ia e la to o le ono se lau valu se lau toi titi la va ai i la to na le tasi subscribers ai leise video e fo i la to pe ma se to se fulu subscribers ai le ai mangi videos o post runga ia ele le ala to pe na tai tolu videos ai ia os fautuanga ia os toi fa manatu ia mas tua lalu ia toi fa popo tua il fa malose le uso ya manatu lake o te fa taia we le uso ya natu o le tau mafai ma le lavo ono sai efeso soani ele mo ia ai mo tatou malava ia vai o ki nga fa sala la YouTube ale subscribe pa kwa like ku video ele misi se like i video ia mele toi fa manatuat subscribe pe siaki au subscribers
Po ai nau subscribe ako i ko channel. Ia nga koe subscribe ai back la ia la tau. Na Stefan manatu wheanga ni ke ua ngalu. Ai, ole mana ia ole mea ole ngā lue whaatas. Whatoa la ngona la vale sua mali ole mea. Pe a ke i ar kango aku. Wo ole a whi ia subscribers. Ia, ole a whi la. Ia ole la wha umai loa. Ia la ulis. Ka se lisi o whea ia manatu leiso le ke leo la ulisi. Ia li wa whi subscribe. E ai foi la tau tono lisi o leva na umana subscribe pai. Ia la foto subscribe mai ole to a tele la tau. Ia ole e fata umana subscribe. Ia siaki fola ia kau channels. Ia ma view lau channel. Nga siaki la ia le mea nga fai mai si subscribers. Kangola ia kiriki. Ia ngai wa ai la ia I ka ngaka ngau subscribe pa. Ia ngaro kangwale a kiliki veanga le subscribe back. Pe ko se fulu alu subscribe back ai. E mana ia na e vave fo ile tātou tama whai whaatasi vana le ia awa te whaavai vai a whaapea whato ase lau ia au subscribers. Awa te mawhau le afi. Eim veanga le whaapea kaungo o aku ia Januari ua tause lau pe fase lau. E le whapera na ole aim. Ai aim ma whainga luenga. Aim ma record se video se a alwai whaakau. Bang. Bang. Ping ia whapenga. Ia ngar kuailunga pule ale ole YouTube. Nei te ua umisele tele sa tala i le tūlanga lea. Ai toi whamana tuatu siaki ia le post le uso ia natu sa post ma po ia ngai kangolola ia e subscribe ia ole whainga le mea aua e te wa ai le username e te wa ai le ingoala I lalo whatainga ole at lau moli ono follow ala ia sa ole le lau type ia ngā le kilikia kua o se sa o mea channel, ia ngā roka ngā le subscribe Ia nā toi whamanatu, ia ai le whai ai, o lau lava ia tau, e pule lava lau sunga I lau whaitalia. E fi subscribe, ia subscribe. E mana o lava, e te nau lava ia awhai whatau sanga lea, ua whamanu ia ina lau YouTube. Ia la le si me fai. Ele alua se kupe. Ele fa pe kau kongi nyau me fai. Ele pe le YouTube o ele pe le Facebook. E fai a singa lave. E ki ngā ele unu Facebook. Fiu e fai e ki ngā ele unu. A le YouTube. E fuli lau subscribe. Fuli lau like. Fuli mea uma pau ale mea. O lau maka. Ia subscribe. Ia pe o se whamanatu le nā il pa ia man malo se tātou tunu o ma pa anga umalava ia mo le lava o I tātou umalava tātou lei whaatas tātou manuia whaatas ia ai o le tātou whasoa ua makua ki ngā kalinga le mele iai I tūlanga le ua iai lungo le o penga kwhailang I le tele o whaitionga matala lea tua ia I le ingoa o le au pele se tātou tunuu le manu Samoa. O tau mana tua le whatatano anga le sa whai a le mamalu o le autostala ma le taitai o le tuangai. Tusai lea sa fesirisa o ia se tasi o tua fafine, tustala. Lai titi lava. Tusai malona tūlanga o le whaataitai whono. Pe ua le alanga te tauloa on whasee ese ma le matofinga o taitai whono.
ai kan fi fa ali il ko inga ma fai tala le fa tala fe ngai ma tala le ma fa isia ma fine ya al fesili ole matua i maninoa ole fa fonga le tunu pole asang kala au al tu langa lo eta tu man samo e uia ina ua ole fa to a kau al fi pico filo ole o qualify ile World Cup ai ele o se tu langa le tu langa le kula i meka ko au ua makua i ke le fa le kong le ala sa o fa longo i lo se tasio tamali fa salau le ai pe fo linga mai o ia e au anga i sanguanga le a tatai fono tu le epa le pe fo linga mai au ai sanguanga le ya telangona nasa manino to fa fonga oi e afo e fale kong le awe ai kua ia i forka kai fong orang sanguanga nga ai sau le sianga la fonga le makua yo ingo ia il kangaka le ole afanga sa o kwal kala akangaka nge ya oele ai sau le skala nga fai mai ole mea le o ai e fia sponsor ingas kako au pe afa pea ele se malo o ai e fia sponsor ingas e au fai inga yes o fasa o kulanga nga o ai ki fasa ai o kulanga le o ke le fia ile e pe fo linga mai ua kuwa ir kangaka ringi ia kamaka alo male au ai ave lango ile kai fongo male komiki fa kong ala ka pisa mo e pe fo linga mai ua fa mafalang kuwa i kamaka alo mal fa ya onga mal la ko pulenga ai ave lango ile ila fonga le la fonga fa mawalunga le mafau le nga fa e ko inga le e ave lango le asa o fa longo le lei il porkalame ale sports talanoa o ai ka sayai o alo mafanau sa tu yo lanto soifua e tau le lei el awol tanto tunu ya ole atatu le tofaya au mua to vaenga ia o anti ayolupo ia male uso ya tuna tonu o kama la wi ai alman wele fa pea le sa fa ye le sa noanga ale sunga ya antelea anti ayolupo o le mele o va ai tuai pea to sila le lei it kako yungi la kapil melo ye e pei ua whaingo fi el kai fongo ngal fa le kongo mai ale au final review fa ke al fa ya onga fa le kongo mai ya final review fa ke al fa ya onga ai o ai le fa ya le review ale kai fongo mari komiki fa kongo ale la kapisa mo oye fa la ko review ma oye fa ya la ko fa unga Eleses e pulle alako e kusa pele fayengi la konga luenga penga le kwa ai kupele yung la kapi ai fa polonga kamaka alo ele popole lako ai fa ingale au ai kuwai ngai kamaka alo ma faya onga al mele le ki ngai kerelo loko e upole al fasa laule mangi sila ola ukala sa o alo fa yaku ya oi a fai e kele kuia se vai la kapi is le olanga akoa ma pungi le nguku au war kaukala au war kaukala iyo lava mangaku ma au ke kaukala fa au e pe wa e susui i a sailele ai le ma fau kangaka ele i kango i se mea ka ospola kapi kango oe kalangoa i lau mata whaioi o lea whasa lau.
e mo isa e whasalau la kapi. Ai e ke le I kofu I kokongu e ke kofo I le ki ngā o le mea. E ke le I kofu I kongu. Lea ua makua sa unga mingoa. Maa ngai e whakangonga a sports tana noa. Maa ngai e whakangonga a sports tana noa. Ola ulu ila le whai aku I ka ngaka lea. Ola ulu ila lok whai aku ngaka lea. E iai sau whaku e ke kango e whakarangoa ia le kai fongo a le unga ka pia Samoa I le fia milionga lea le iloloa e o marikaimi ngei e le o whaia I aise review masuasu inga. E sau whaku. Ako sila ako na sasara o sasara ko inga. Tole, ua peia le palimia o longa kari. Wale se mafau. Wale ese whaaloalo. Ua peia lo eska haka saku ula I malikof palimia. Lele o makua I alu I lunga sau whai wha I ala fo. Wha leanga a Samoa Observer. Wha leanga. Whai kara pe pelu. Pewha ia, o kere o koe kai anga mai mausen kai mi Samoa Observer. Sau noa manino la fionga palimia. E tu sai ma 5 milionga rea. Wa ngā ango koe whaasoa aku. O ngā o whaangova ai loa I la whonga ngā leanga ka post uma kakalunga YouTube. Makua I waso alo ingo pipilo ai tu lou langa Samoa alo watunu pele. Tu lou lava. Leanga ele la ngonga mo morka ngaka ele makua I la fia se mea la kauraka pi. Ele I la fia. Mo le oso mai kaukala I mele o il malama. Ale a whaalongo ngaka ele I kofo ki ngāre mea. Ngā makua I sipi le leile o le nguku. Kaukala I sisi mea. A whai ua e alua o e ia e ke wha au. Mai au ia I kakai fongo. Alu ngā. A ewa ke oso mai pe kauku wai I kamaka alo. Ola ofisili. O iai se ngā ruenga. Arkai kai fongo, manang komiki, o whai kai miringei. O iai se la ko ngā ruenga whai. E lei se mea. O lea le winga lau kala. O lea kau keido aku. Ngā le paulanga mea lai whai. Ngā le whaasanga sanga. Kusa wa ave umolonga ola malonga maalosi akoa. E whaasanga sanga I la fionga malpanemia. Male whainga maanor kai minga makua I whaleanga. O le mea lea, wakaungalu ese. Alu e focus I o e a ngai le malo. A wa or kai mingei. Ele o angole I le afo. Ele o angole I le afo. I le kapepanganga. E iai se mea o whai. Le se mea. Lele wa alu whakauangau le 5 milionga. La lau le whaaporokiki o le whainga la kapi. O ai sa whaaporokikia le la kapi mai le amakanga. O oe ko akas. A waku umau kama o lau vaianga whaufai. Kama e ususika in whaalongo ia oi. O le fesili a ngā leo o marikaimi o iai ea se ngā luenga ale la kapi Samoa o whaia. I le ati na e maltoi whaale leia o le la kapi tono le tunu. E le se haka o kula I mai. E le ai ma se haka. Pau ale mere kau ke wa ai aku ai. Ngā ole manea. Mane. E sa o aile, e sa o e tustu singa le si. O le manu Samoa. O le pisi ngisi ngā kule epa. Maranga vaenga. Ma ele se le upunga. Ele se. Wa whaafia o le fesili. Wa whaafia o ngā malanga mai tamata alo kon karate I atunu mamau. Wa whaafia o nā o mai e tautua le au le tunu o kokongi a e la kou lava la kou pasese. O le ale mea kangia mai mea ngā e le ai se ko ngā luenga e whaia. Le se ko ngā luenga fsosoangi. Ngā luenga fsosoangi lea. Su e awala e whaakupe ai ko nginga pasese o kama. Langa o ngai anu whangau le kungu. O laka alo mon mangi o lako ainga mga ya lako whangau. A ngau ngeila le vai. Ngau le vai. E se fsosoangi la kapi. Le ai masemea. E o waku la kapi e kausin whangau. Le ai. O i ngā e kangia mai ai, e le ai
se kou ngaluenga o whaia mo le whaleia la ka pia le kungu. Whalongo mai na o ele whasalau lea. Whalongo mai o ele whasalau lea. Ai ai so whaku. Alu la e lu iku le epa. Alu e lu iku le epa. Lau sunga ta telefonu. O le wo o mea taimi nei le alava e le o mautinoa ia le se fulu mal tasi ono miliona. Ono miliona bole over. O le World Cup le na lua whimar whikule nga whaingi sira. Ne o mar kaimingei ele o aila ele o iai lamba ma se wha amala manga kas e la sau whaku. Ai la sau loko a whapea e saol whakingo ngā lau pokarami. Alu fesili ai. Alu fesili aku le epa o iai kou plan ni kaimingei o iai kou awala ni kaimingei. Ai sea o ko kongi ai pea tamata alo lato pasise o mai ka alo ai o mea ngā e pakingo le unga ka pia kaunga kongi unga ka pi pasise. Wawai koe ngā fsiri ngā kia ke fsiri. Ke pala ai ke fsiri aku le epa wai mo kingoa e ka o stupid question vote. Lo waso mai lea pe e ke oso lango pui kule ai pa e kuwa i kamaka alo le ai. E siri ale ku. E siri ale ku. Ele iloa e o erki ngā o le mea. Ele iloa e o erki ngā. O anga whianga maka mai ele mea ngā o leo mai o kamaka alo e kongi la kūrak pasis. Whatever. A ele whapea e o aku Samoa. Ngā koe re in person ngā koe kongi la ka pi Samoa le ai. Nā ngā lok whea kusa o au ia. E sa o leo ngā o aia. Ke mga kua lua afe sfuruongo. Lua afe maleongo. Ngā wakua ia mako players mai au kilangi Samoa. Mako aku I trial sa whai Samoa. Ko kongi ai mako pasisi. Ele kongi e se la ka pi Samoa. Ko si sina la in Samoa. Wa ai le leva o whaile a mia le la ka pi Samoa. O le mangak pa uale mea ngā leo mai. Ngā leo mai o kamaka alo. Aile ai se la ko ngā luenga e whai wha le lei alo ma whanau o le tunu. Ai se a. Langa lau kere ilo e ring la ko whangau ka alo o le kungu. Se la ko whangau e su e la ko mea whakukumu e la ko kanga. O le ala ko whai aku ke mori mau. E ko akele e o mai kaimiringei ko kongi la ko pasese. O ngā le kau kei loa ai, e le o aki ngā ea le laka pi a Samoa, o le ala winga la ukala. Ua ka kaunga o mai kaimingei ua levanga profesa laka pi. Ua kaunga o mai kaimingei, ua ngā whatia e Samoa, o ngā kokongi pasese, o alo mawhanau o tatua tunui. O mai ka alo, ile au le kongu. O le laki a o le loko hu. O le nau na i along whanau, e whaalea lea le tanga vai o le tatua tunu. Le fesili. O se lau pasengi. Ua ese alva aile wa iai. Ua ese alva aile wa aia kuai. Talo whai au I along whanau le tunu. O le ua lako whanongo ai. Leanga foi e ai foi le kaimi sa makua o ke ngia leanga ia kakange kule epa ia along whanau le kungu. Ua pei o lai whailang whangau, ai whai mai pei tama ilan whanau, e wha pei ngangiang upe whailang whangau. O le mele lau ke whai aku ai. E le iloa ngei kua inga kangaka, le whai ngaka o le mea. Pau le mea le I o mai kaimingi ala kou, o le whakuku munga ala kou kanga. Ia lele, lele o makua I alo e kaua ngā woki le 5 milionga ia saing. Ale saingia lo kai kai malo, ia ngau karangoa lola ia. O karangoa la ia I vea fwoi auskaria oi. Oi. Kusa o lo manga kua o le meanga ka o kau whaafifi keiloa. E le koe valea pal mia a Samoa kai mingi. Nga o kupea mea le asosia I lo oi mawhau. Ai o ke leiloa. Po o iai ni ko ngā luenga whakingo. Kokong el pasese kamaka alo. Kokong ia kamaka alo la ko pasese o mai ai.
Ai kai fia ko kongi ngai ko ki sa fai. E kai fia ko kongi ngai ko sa fai e fia kongi CEO le ke le lopo le alang mea nai fai. O ko si sila ia. O malanga a mangsa mo le pola langi ko ke o ma ave ko kai ko lua ko ngofo I fari kalimalo kaunga ka. Fai ko paki. Fai ko ingunga mo ko ainga. Ai uso ku yele au su angi polo le ngi mea ko le ngi ko si sinai ai fear kupe nga lafo le kungu ova maleongo milionga e ingi fa maunginga yes le nga moli mau ale sa aviam kapkeng le nga siringia po ferme nga avela kupe ele iloa ele ai masela ko me kasinga mau o ko si sila ye sa moa ile mea lea e ke I kaka ya kaukala so o kangaka e oso mai kaukala le mea le I o iai. Momor kaukala fai ku au marfa au. Ai ale mea kaunga mlama mua ile. Alu la sidi aku nepa. Ai se ea ua o mai an ngei vai kau olo kokongi e kama wha ngaulak pasisi. E o mai e. E mawhainga FC dia kuri e pasiringa. E mawhainga FC ko mik whakong. E mawhainga FC CEO. Whai pole ase kari. Oronga winga. E leingina ko ngā ruenga whaia. E o mal kaimingai e le aingina ko mea o whaia. E le o iai se ma fau. E aki ngā e kusanga karangoa mai luma keu luma whale mai. Pau le ko mea lai whai. Ngā le whale au nganga o isi whaia onga. Whale anga I fo I. Faleanga I fo I. Ai whako kumuna ko kanga. Au ange ika mai sasinga kia ulanga o leo ke whaku sa awa uia. O leo ke whaku sa awa uia iloa I le mele kupu. Kongwat konguna iai. Ele o mai kama whangau e ka alo ele se au se lako ainga. Ole au ale atu nuu. So, o lan me kaunga whai ele au ole kungu. Whaakupe uma mea e manga o mia e kamaka alo whaia onga male pūlenga. E o ilako pasese. E o ilako pasese. Kat konguna ye. Ia leala ua oso mai ngi whai mai. Ua whaaporokike la fionga palmia. Aua. O oe ko a kasing whaaporokikia. Ua e ngofoku wa I la fionga palmia. Lau mea sa fai. So ma fau mua le ya. Leanga ele ngā le whaakasinga le loa ku pera kungu. E o mar kaimingei. Ne ai mase su enga. Kako whaalongo mai. Kok whaalongo aku kalu le lua fe sukas. Nga kako whaalongo aku o whai maingi su enga mange le ai mangi mea. Le ai mangi mea. Oku ai ngā ka inga la ia. Le kuskala lea mal whasal lau lea. O kou mana malama I le mea kau o le a fua mai maunga ke kele manuia le ainga. A oki alunga I whape ngā whain whale kongu I. O lok whai akusa oa. Ua iai fwoi kangaka sa alu le afu mar kau kua kau whai ngā rurua I kongo o le afoi. O le yungi na kapi. Fai whaakengi. Fai whaakengi le mea whaleanga e lesi rea. Ngā o lava ilana fionga ia Brian Lima. Tule au pupu. Ngā o iai. Olo iai mon mau ku. Le ka ngaka le ngā whaleanga mga o e kuli ese. Lelo se ei mai. O iai la sanga mea o whai. O le whak sa alo kala o ke masangi le langa fionga. Ai le wha pēla a vea mea ko ngā mea ia mea wha alo ila ukala. O au kau kala sa oa. O ngā ua ki ngā karinga. Le oso mea ngei ka ngaka whasala lau. Oso mai e le o iai songa maamla mai kamaka alo. Oso mai whai mai la fonga le maa whau wha pēa. A le maamlama sipira nguku. Le o whai aku. A le maamlama malolo. Ai a whape e iai sau whaku. A whape e sau whaku. Alu lai lu iku ne epa I whesidi au whai aku ai. O lea eo o markaimi ngei. Ele o whai ase ngā luenga ale yungi laka pi.
e ko kongi e mwha kupe pase se tamata alo. Ua lewa, le wo o malkaimi ngei. Lale mafuanga. E kasian mafuanga. E le o yaise la koupole. E le pau wale mea. Nga le whaanga ngai ka maka alo. E mo moli ala uia whafkai. Ina yalo se o tato tunu. Lea e ko kongi ala ko pase se e o mai kau kua. E se a fia tau tua le au le tunu. Fia tau tua. Ai le makua i keke lea o la ko kupele mauoi oi. Ia, os fa valea i ala. Ia kude e panga i along whanga. Ia, mele ta o loto nu. Wai ai upo e afo, e whaasukai. Ai kau wha alafi ai, lele ai, o ngi lako ngā ruenga e whai, mo along whanga o le kungu. Kere lopa le anaki nga ele la kinga ele pisa maku wai palasia. Okay, era ngonga fo ilo ka lofa i nai kalapu tono le tunu. Nai kalapu. Olo tau mawhai, ai mai se lava ia te patasi, ta mauli, o lau mua taa, vai ala, maalisi, o nai kalapu kele o fasi to'o. Ko kele mai sa la fai. Ai esi kalapu le pa? Ese yungia le pa? No. Ese yungia posingi? No. E whawe whea ngō aku nge ka ngā kasa whawhai kongi o, mga pe wha kongi una ka pi, ai le aingi la ko yungi. Tua ma ai le mea piko siring makanga. O le voi whatoa whai uman manuia ia le tamil sanga taitoa fitu lea lau mua tu mua ka se makango fie. O ainga o kenai singa, o kenai sa lau mua tu mua. O ainga sponsor ina, ole tautai ai. O ke leiloa iai, penga iai se sosoangi, ale la kapisa moa. Kousi sila iai. Aleo mai pe ku wai ka maka alo. Mai esa eleise se fia sponsor inga se au faya inga. Awaya mafua mai faya inga. Ilalo le a. O le a e mafua mai el faya inga li po. O lalo le a. Fesili mua pe iai se ngaruenga. O iai se mea o fai. O iai se mea o fai. El fatina li unga ki PF Samoa. Kai fongo. Malako vaenga lengo ngofo i kongo ofisa. Ai kupe. Ole makua kele ole kupe. Mo ia enga fakia. Alal me le fai. E fa mua la ko kanga. E fa mulmuli ka maka alu. Ole me mo ia mo le vang. Ya ua ia. Wakanga kilia. Kilia ese kanga kangei. O ngau kako sila la ia Samoa. Pe iai se suinga. Leanga fo i pole are kako fia maa. Aka mai ele akua ko kifiu e faiele manguia. Aise olo sila fo fonga o le tua. Ya kiria ese. Kiria ese ngi kangaka. Ki nganga la ko va ai akua alu paka kula lole au le kungu. Ai o mai a fai mai nge excuse ku wa i fai a onga kam ka alu. Wa fa fia nga sui fai a onga. O ye fia la ko e sui fai a onga. Ai mumusu e sui la ko. Wai ma ai. Wai ma ai ile mele e fia la ko e sui fai a onga. Lai lo ke sila fia ele o fai a onga. Ele o iai sila ko ngaruanga e fai. Wala ko kua ia fai a onga. E ufi ai. Lele ai masela ko mea e kasi o fai. Ile aki nga e o la kapia le kungu. O le kala mongi al kalanga. O le kala mongi al kalanga. Wa maku wa iyo ingo pipile le oso mai fa kunkulua le. Wo. Vai ke wa oso mai fa pelo os fa salau le ai. O le kau kala kua kakanga kokor nguku ka eifo linga konkasen ngau ponga ivi. E or kau kala ka ele yo ai mea fa kuai. Ale kango se mea ma pungi nguku. Alwe fa isim ka upu karango ai. Ma e alwe lu ikule epa. Pe yaiso faku. En fai nga ale whakarango kule epa. I mea pio ia kakango ai lalo le aile ia diari mai lunga. Ia wana ia. Awar fia oso mai le ai. Ele kua ia kamaka alu. Ele kua ia whaia onga. E kua ia le yungi la kapi a Samoa. Le ai se la ko ngaruenga o whaia mo le a ki ngae o
ngai ko sila kamaya aka alo la kalapula yo e o ale me pe yo makua makaukia ai au mai ka alo au ka koku e fiu la ko ka mafai e ele me ka or ka amala Nanga isea, nanga ole ku yela ku ka yang ngofoi lungai I. Aya fia I kamaka ole upumongi nga. Ne ai ele fa pe ngai ko ke mana malama leia, ai pe ko whakaringa kuli ai. Pe ko whakanga leiloa. Ko maile fia lei. Ua e alua oe ke au yasa ilele. O laua ia ka kaunga. Ai au e ke sau pe kau mawhai foi. E ke whaasao sa oa maia le kala lea sa ilele. Ore kuwa yo kamaka alo mawhaya o le aila se e makua se isingi. Au ngā ua kou whafonga sa moa I kamalongolongo a ka kungu. O la kou whamoen mga o ngā sau sa oa wa kaunga ave ese o malau por kikia. Kiria ese. Kari kongu mai lau kalala e o ese loka aka umangei e o kiele mea. Ko kari kongu la e koe sau rungan au ko kungu. Ele ngata taito fitu, male taito sulima. Kari kongu mai. E o ese loa ia kaka ngei. Ko kari kongu la ia. Sila mai lea tua. Ko alu e whaila mi o kongu. O leua solonga le leile whanga solonga tato whainga malo. O nisi o matanga luenga malo. O le au amakang sol le lei mea. Aka me a folinga wa aia o le alofa o le akua. Pau wala le mea o kaunga kiri ese kamai. Mo kaunga kiri ese. Au o le tato tunu. Au e wha pele umai so se tangata Samoa. Mai e tunu umamau. Ai mai se la e o whai Amerika Samoa. E pele ya la tos. Au e tato tunu le man Samoa. Au wala le ai le wha pe o kwhai ako o se a. Au whai aku, ila uakala. Ale mamlama, au war kaukala iai whamole mole. Kaukala sisi mea. Ma awha pea ke maua mai lau whaasoa lea. Ai e mawhailang e whaian mele ke mga o ke whai aku ia o e ke alu e whai. Alu la e lu il mea nga. E whawhi whea, o a mea le una ka pio whai. Lea e ho o matkaimingei o kukonge e kamaka alu lak pasese. Ia kak whaalongo whaila, ia se kari le ma whau pe pelo ai e whaase e ngai kamaka alu. O whea e o iai le fia milionga leanga le iloa mai. Len ka pise le kungu umale polalang. O ke le ilo para ko inga kale ko ia oi. E rongo inga ngalo ai mele angai i lau ko inga pea. O a e anga luenga le atina e. O inga mafu ele le ing sponsor. O lakpi Samoa. E awar kuwa ia kamaka alo. Langa foi a o inka ka amala le mea. Nge e wha apea e pa o ese e afo. E o ese o fia malos le ai. E misi a ko al meanga. Ia nga. Kaukala man mafau o lo whafonga. Alo mawhanga o le kungu sa ku iola. Sa ku iola e tautua. Lo whafonga mai. Pai fia o le lang. Ko akele yo kangaka nga meli maya. Soli. Wa makua ingo pipilo atu lo lavalo ngutu. Maleafi. Kwa ingo ai yau la fonga yang fai. Kwa ingo ya la fonga yang fai. Yang ngau fasa o ko e kakangka alu. Ngau fasa o ko anti e lupo to vaenga o la sa ka la fai. La se o excuse. Fea koi fo. Se wale ai se maka upo e whaasoa ai. Ia. Malolo. Malolo. Alo saulea peye ke ia. Ole na. Fa malulu atu Samoa. Le tau pa ia malo tau malulu tau whaafonga mai. Pole a fo tau whaafonga mai senga ngana ua. Wa kau masau at fo nei tu la fia fa malulu atu mlanga mo lalo. Ia te awaia ele matango fie nei tu ai ngala fonga fa pe nei, ma nei tu ai ngatu ia inga fa pe nei.
kele yo mea kaunga lui fai e ingianga su enga e ala i le whaale kongo mang Samoa. Au kele iwa whaalonga kua whaapea o alu whaingiang su enga. Wa o ia kaka whaasa lau, wa leva o ngā kaukua. Leva ngā kaukua ngā ruenga. E ka kau ngā alu e makua i wā ili maile a ale mea. Whakara ngoaka ngaka laile kaka mawalurunga ngai o le iung naka pi. Po le al mafuanga, pe yaingi mea fifa lei, po yaise ngā ruenga ale iungi o whai. Ia makua ngā mea ngā, sue kupe, o lea ua e o nosi nei lea whionga pāle mia 5 milionga ka la, o lea lava e o kaimingei o lo fesiringia lava le 4 milionga lea e le o i whai e susu e ngā malipula lang, moe wa ele mai e koe ngā mea, o i ngā ilo kaka kuskala ke le whaku, ma e muri kai i kai ala, ngā o ngai whakuskala mwhawhasala, whakoe fo. Alo le mea lalo ngofongo whao so mai kua i kamaka alo le aila. Ngā le pō ale ngo oia ma whapūlau. Pō ale ngo o whapūlau. Ar kau kala o le mea ngā. Ia, o tas whasoana sa moa nei tūla le awhi o le mawhaia. Ngā yelo mga ku whapea si kako whasoa i kai au whapele ai. O le uwhaisi umi ke leo o makamaka u la whonga ia. Ai ele lei a whaima ma wako i se leo. Leo ka sa au ngofo mo mawhawha uia. O le makua i leanga o la vea. Mai lava i kaimio a onga kolisi. Lua kausanga ele koe alu le a onga. Lua kausanga i kongu ole. Whale mai i mutoa tua. Makua i ngau ma lepe ale vai. Nga whakawhai. Nga koe alu aku a. Koe kuise e vai. Koe oso le mea. Ngaui ka eif maka. Ngaui mea uma. Kusai a maka mai lalo le enko e kaurungai i le aima se mere i o i sela vea sol. E o i kamkama i lima e ngaui uma. O i ngā lai loa ai. E ki ngā. Awar kua ia kamaka alo langa e lefa pe o ka ia kamaka alo e ka alo whawhai inga. Nea i o ai makua i kau wari kaua. Ai a ka amala. O e mafua mai ai. Ia ranga. Ele lau sira fia umasa mo. O lau kalafa ai ki lia ese kanga ua makua i yoki a kore mea. Ki lia ese. Ma ore fia pule o kupe aia. E pule palmia pe vakulkou 5 milionga pele ai. E pule palmia. O rengus pepa lea. Ngau wha mangingo ko palmia. O available la 5 milionga. Au wari popole. Kanka ke ler ko fa. E feta la e ko fa ma va ai i awala e iloa. E fa au ngā te tau wari kupele. Al mele manga o melko inga. Ngā le sawa bucket loa. Oelea. Vea koe fo. Ia ai alofa tele atu. Ele pa ia malu se tato tunu. Like, subscribe kako channel. Ia a tono e mawa foi se tato felo inga le asa taia. Manu tele ina fufanga le netu la fiafi Samoa. Alofa tele atu mo o tau umalava. Maya mus man fasoa pole ave taxi. Malaka Malaysia. Fa saifua.